Дараазында шак бо шүлүктү төлүн чидирген иениң дилээ-биле бижээн шүлүүм. Сеткилинге кирген шүлүү видео кылдыр чугаалап каарын дилег ёзугаар күзеп тур мен. Шак мындыг салымны мен кымга-даа мен күзевес мен өршээзинде. Арай кадыг шүлүк-түр, дыңнааш, чемелевезин диледим. Эргим авай, төлүң мен дээш муңгарава. Эмин эрттир ыглавайн көр, бодуң камна. Кыска болган назыным дээш хараадава. Карааң чажы төлүң меңээ моондак апаар. Күжүр авай, ам канчаар сен салымымны? Кээргенчиг артып калган ажы-төлүм. Карактап чор, эргеледип, чассыдып чор. Кижизидип өстүрер деп идегээр мен. Ынак авай, чаныңда мен, дүвүреве. Ыың дыңнааш, борбак чүрээм чыырлып тур. Сени дыңнап, чагыг-сүмең черле утпайн, серемчилелдиг чоруурум кай, кончуумну көр. Ол-ла, авай, чорупканым бо-ла ыйнаан. Оюн-баштак шырайымны черле утпа. Чедер черим чырык болзун, өршээ дээштиң. Чулаң кыпсып, йөрээлдерден номчу, авай. Ам канчаар силер, чуртталгаңар уламчылап? Аргаларын көрүп тургаш, салдынмаңар. Бүтпейн барган күзелдерим чедир кылып, бүдүрерин оралдажып кызыдыңар. Байырлыг мээң өстүрүп каан ынак авам. Бөмбүрзектен аъттаныпкаш чоруурум ол. Булуттарлыг ак-көк дээрден силерни көрүп, бурган болуп карактаар мен шуптуңарны.